Цӕгат Кавказы федералон зылды 2021 азы национ проекты райрӕзты, уыимӕ сидзӕр ӕмӕ ӕнӕныййарджытӕй чи хъомыл кӕны, уыцы сывӕллӕтты цӕрӕнбынӕттӕй ифтонгады фарстайыл ныхас цыд Советы кӕронбӕттӕны ӕмбырды. Амыдта Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка. Видеобастдзинады руаджы дзы архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Юрий Чайка куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй афӕдзы куысты уыд къуылымпытӕ. Сӕ фылдӕр ӕддагон бастдзинадимӕ, нӕ бӕстӕйы ныхмӕ цы санкцитӕ снысан кодтой, уыдонимӕ. Кӕд зындзинӕдтӕ уыд, уӕддӕр субъектты архайд рауад ӕнтыстджын. Ацы аз Цӕгат Кавказы регионты национ проекты райрӕзты бӕрӕггӕнӕнтӕ иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ сты уӕлдӕр. Федералон органтимӕ ӕмархайды руаджы хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуынц. 2021 азы национ проекты райрӕзтӕн рахай кодтой 143 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый раздӕры азимӕ абаргӕйӕ 36 миллиарды фылдӕр у.